צייט מען דף צדיק א' עמוד א', תנו רבנן, גאנץ אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, א דאנק די טעלעפאן sponsor ר' שלמה לכבוד התורה ולומדיה. תנו רבנן, אין משתכרין בארץ ישראל, מען טאר נישט פארדינען אין ארץ ישראל בדברים שיש בהן חיי נפש, זאכן וואס זענען necessities, commodities וואס מען דארף האבן צו חיי היום יום, כגון יינות שמנים וסלתות, וויין, אויל און די ריינע מעהל, א store owner זאל עס נישט קויפן נאר directly פון די בעל הבית און עס פארקויפן right away פאר זיין profit, דער בעל הבית וואס ברענגט די זאכן וואס וואקסן אין זיין פעלד ער זאל עס אליינס פארקויפן נישט ס'זאל דורכגיין another set of hands, now in other words נישט ס'זאל נישט זיין א middle man if you don't add anything to it, so מ'טוט מ'מעג מ'טאר נישט פארקויפן טאמער ס'דא א profit אויף זאכן וואס זענען commodities, necessities וואס מ'מוז האבן צו לעבן, פארוואס טאקע? די חכמים האבן זיך געזארגט אז גאנץ כלל ישראל including די עניים זאלן קענען קויפן זאכן וואס זענען necessities, וויכטיגע זאכן, פאר א proper price without being overcharged, so מ'קויפט עס directly פון די planter, פון די farmer, עסט נישט צאלן צופיל מה שאין כן איינער אנדערש עט hike ן די פרייז. ווייל די רשב"ם איז מסביר, זיכער איז מותר פאר א מענטש א middle-man צו קויפן סחורה און פארקויפן ווייטער. קויפן מעהל, קויפן ווייץ און מאכן א ברויט דערפון, פארקויפן at a profit, you added something, you did something for it, there is no reason ס'זאל זיין אסור. דא רעדט מען סך הכל ער איז געגאנגען צו די farmer, פארקויפט אנשטאטס די farmer זאל עס פארקויפן האסטו עס פארקויפט, and you added a profit on top of it, און פארשטייט זיך און you didn't give anything for the customer, אין other words האסט נישט געגעבן קיין comfort, האסט אים נישט געברענגט נענטער צו אים, האסט אים נישט גרינגער געמאכט, האסט גארנישט געטון, סך הכל וואס געשענט you're hiking the price, ממילא that's gonna be a problem. אין בארא פארק איז דא א bakery וואס פארקויפט די mix פון muffins פאר אנדערע stores, אסאך groceries טוען דאס היינט, זיי באקן פון די store, די store שמעקט זייער געשמאק, but ער אליינס, די bakery אליינס פארקויפט די זעלבע muffin פאר א דאלער, next door, literally, צוויי stores אוועק, איז דא א breakfast פלאץ, וואס לייגט עס אריין אין א שיינע package, געבט א glaze on top, און פארקויפט עס פאר פינף דאלער, וואס איז, צען דאלער, היינט איז, נעכטן איז געווען פינף, היינט איז שוין צען, מיין וואס איז די outcome דערפון, די price of the muffin איז basically being מקיים יעלה ויבוא. right? Now if this would be a necessity, א commodity וואס מ'מוז האבן צום לעבן וואלט מען עס נישט געמעגט טון. ווייל קיין גזל קען מען נישט זאגן ס'איז, די קיינער צווינגט דיך עס נישט צו קויפן. אבער אלס תקנת חז"ל זאל מען עס נישט טון ווייל ס'ברענגט ארויף די inflation from necessities. But again, only like ברויט, אזעלכע סארט זאכן. די muffin לכאורה איז נישט קיין גוטע משל, ווייל לכל הדעות איז לכאורה מותרות, עקסטרע זאכן וואס מ'דארף נישט האבן צום לעבן, that לכאורה shouldn't be a problem. So ווען ס'קומט צו די וויכטיגע זאכן, די necessities, האבן חז"ל נישט געוואלט זאלסט hike ן די פרייז. ואמרו עליו על רבי אלעזר בן עזריה שהיה משתכר ביין ושמן, מען האט אים פארדינט און ארויפגעלייגט significant profits on top ווען ער האט פארקויפט וויין מיט אויל. און דאס איז געווען אין ארץ ישראל. נא לכאורה וויאזוי מעג מען דאס טון? ס'דא ביין, סבר לה כדרבי יהודה אונז האבן נעכטן געהאט רבי יהודה בן בתירא האט געהאלטן אז וואס ווייניגער וויין איז בעסער, מ'זאל נישט ווערן שיכור, און די מהרש"א דאכט מיר איז מסביר אלס נכנס יין יצא סוד, יעדער מענטש האט ביי זיך באגראבן פארשידענע תאוות, די פראבלעם איז מ'שיכור'ט זיך אן פארגעסט מען צוצודעקן די תאוות, and some ugly things will come out. Now די זעלבע זאך, האט נישט מורא געהאט פון hike ן די פרייז פון וויין, העכסטענס וועט מען קויפן אביסל ווייניגער וויין, ס'איז נישט עק וועלט. ושמן, what was the issue, פארוואס האט ער עס פארקויפט, ווייל באתרא דרבי אלעזר בן עזריה שכיח משחא איז געווען plenty oil, was a plentifulness of oil, ממילא אפילו עס וועט ארויפגיין אביסל, נישט קיין חשש אז ס'וועט זיין א shortage, ס'איז געווען מער און מער ווי גענוג, און דאס גייט אן אפילו ביי אנדערע דברי מזון, אבער זאכן וואס פלעצער וואס איז דא א שפע פון וויין פון מעהל מעגן עס טון און פארדינען as much as they want. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, אין משתכרין פעמיים בביעים, ווען מען קומט צו אייער זאל מען נישט פארדינען צוויי מאל, וואס מיינט עס? אמר מרי, אמר מרי בר מרי, interesting name, פליגי בה רב ושמואל, א מחלוקת פון רב ושמואל. חד אמר, איינער זאגט אז די ברייתא וואס זאגט אז ביי אייער נישט מיינט על חד תרי, מען זאל נישט הייבן די פרייז פון די אייער from one dollar let's say to two dollars, don't double the price פון די מחיר ווייל פון די וואס מען האט דיר געשיקט צו פארקויפן, don't do that, היות די פרייז ביז די צוויי מאל איז נישט קיין פראבלעם, אבער לכאורה אונז האבן, דא שטייט ביז צוויי מאל נישט קיין פראבלעם, אונז האבן נעכטן געלערנט אז א שטות זאל מען עס נישט טון, שמואל אליינס האט געזאגט מער ווי א זעקסטל זאל מען נישט טון, so לכאורה, און דארט רעדט מען וועגן חיי נפש, מען טאר עס נישט טון מער ווי א שטות. So דער רשב"ם איז מסביר, די חכמים האבן נישט included די אייער אין this concept of מער ווי א זעקסטל, ווייל first of all it's very good for your protein, אבער עס איז נישט קיין חיי נפש, מען קען זיך א עצה געבן עס נישט האבן קיין קיין cakes, עס נישט קענען מאכן קיין fluffy mixture, נישט געפערליך, ס'נישט קיין חיי נפש. נאך א זאך, it sounds היינט זענען מיר אזוי צוגעוואוינט, מ'האט א special box אין די refrigerator אין די גראסערי, וואס האלט די אייער אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אמאליגע צייטן was a major hassle אנצוקומען מיט גאנצע אייער אהיים. אין באבוב איז געווען א איד רבי יעקב חיים ריינהאלד, יא רבי שלמה יחיאל גיבס, די זיידע ריינהאלד פון ליינער clothing, whatever, די זיידע די רבי שלמה יחיאל גיבס'ס שווער, על כל פנים, so פאר דעם, פאר ער געהאט די clothing store האט ער פארקויפט אייער. און ער פלעגט deliver ן, ער האט געהאט א service פון deliver ן אייער צו די הייזער, was א ביזנעס, so much so, ער איז געווען פון די ערשטע אידן אין די קהילה וואס האבן געהאט א קאר, ער פלעגט ארויפנעמען די רוסן וועלכע דאנערשטאג און אהיימברענגען זונטאג, ער האט געהאט א קאר, ער האט פארקויפט אייער, ער איז געווען א שיינע איד. ס'איז אראפגעפאלן, כ'האב גערעדט צו מיין ברודער היינט, ס'איז significantly געפאלן די אייער, you should be seeing a difference shortly in the store. Now, תוספות אין די צווייטע תירוץ, תוספות אין די צווייטע תירוץ זאגט אז די reason ער האט געמעגט hike ן די פרייז אזוי פיל איז ווייל ער פארקויפט זיינע אייגענע אייער, אויב ס'איז זיינע אייגענע אייער איז not א middleman האט ער עס געמעגט טוהן וויפיל ער געוואלט ביז double די פרייז, אבער חזל האבן געזאגט נישט צופיל. די סקווערע רבי האט נאך געוואוינט אין וויליאמסבורג, איז געווען דארטן א אינגערמאן וואס האט אנגעהויבן אזא סארט ביזנעס ער האט פארקויפט אייער, און ער פלעגט ארום גיין צו די הייזער פארקויפן אייער, די רעבעצן, רעבעצן טראני, די אלטע רעבעצן, האט געקויפט יעדן טאג פון אים צוויי טאצן אייער. איין טאג האט מען געבעטן ער זאל משלים זיין פאר מנין, imagine, סקווער בית מדרש מ'זאל משלים זיין פאר מנין ביינאכט, און ער זעט אז איינער גייט ארום און טיילט אייער, פרעגט ער וואס איז דאס, עפעס א נייע מנהג, א סקווערע מנהג? ניין ניין ניין, די רעבעצן האט געוואלט שטיצן עפעס א אינגערמאן מיט פרנסה, האט זי געקויפט צוויי טאצן אייער, she has nothing what to do with two, צוויי טאצן אייער טיילט מען אויס דא אייער יעדן טאג, עפעס א מדריגה פון צדקה, כ'געדענק כ'בין אמאל געזעצן אין לעיקוואוד מנין, און און ס'האט געזעצן א איד ער האט פארקויפט א תהילים'ל, א תהילים'ל ווייסטו plenty תהילים, איך האב מיט עפעס א פירוש אויף מיין טיש און קיינער האט נישט געקויפט, קיין איינער האט נישט געקויפט, אויף מיין טיש, אויף די טיש ווי איך בין געזעצן איז געזעצן רבי יאסל מייזעלס, כ'מיין ער וואוינט דארט אין 49, א גרויסע בעל צדקה, א אמת'דיגע בעל צדקה, קיצור כ'האב געזען קיינער קויפט נישט, פרעגט וויפיל קאסט א תהילים'ל, זאגט ער כ'מיין 14 דאלער, כ'מיין כ'בין געווען א בחור דאמאלס, so probably 49, אדער שוין מסתמא 35, על כל פנים מסתמא 14 דאלער, נעמען די גאנצע, כ'וועל נעמען אלעס, כ'האב וועם צו געבן, כ'וועל נעמען אלעס. אפגעקויפט די גאנצע case, יענער איז ארויסגעגאנגען געטיילט פארן עולם תהילים'לעך, ווער עס האט געוואלט תהילים'לעך, מדריגות פון צדקה, מענטשן וואס האבן שכל און מען נוצט אויס די געלט אזוי ווי ס'דארף צו זיין. Okay. וכד, so דאס איז געווען ערשטע שיטה, די ערשטע שיטה איז געווען על חד תרי מען זאל נישט double ן די פרייז, וכד ווען איינער זאגט תגא לתגרא, דער וואס פארקויפט די אייער זאל עס נישט, ער קויפט עס פון די owner פון די chicken, ער פארקויפט עס מיט א ריווח זאל עס נישט פארקויפן פאר נאכאמאל, in other words don't flip it, ווייל אזוי גייט די cost ארויפגיין זייער הויך. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, מתרין על פרקמטיא, ווען ס'קומט צו א shortage אין goods, ווען די פרייז drops שהוזלו וואס איז געווארן זייער זייער שטארק, די פרייז drop ט, ואפילו בשבת קען מען אויסקלאפן, די גמרא גיימיר זען, מ'רעדט וועגן די סחורה, פון אזא סארט זאך וואס די גאנצע village האט געלעבט פון די סארט סחורה, אויב די פרייז drops גייט זיין א major פראבלעם פאר די גאנצע קהילה, ממילא דארף מען איינרייסן און איינרייסן תפילות. נאר שבת ווייסט מען סתם אזוי איז א זמן פון שמחה, א מענטש זאל נישט רייסן און דאווענען שבת ווי מליזק, מען טאר נישט וויינען בדרך כלל, מיט דעם אלעם ווען ס'איז אזא סארט sudden drop פון פרנסה מעג מען עס טון, די ווארט מתרין בדרך כלל מיינט מען וועגן שופר בלאזן, אבער דא רעדט מען וועגן מען דארף דאווענען, מען דארף איינרייסן מעג מען עס טון אפילו אין שבת, אזא צרה מעג מען עס טון אין שבת. אמר רבי יוחנן כגון כלי פשתן בבבל, וואס האט such a necessity, such a common sale אין בבל, ויין ושמן בארץ ישראל וואס דאס איז געווען די עיקר פרנסה, ממילא מעג מען עס טון אפילו אין שבת. Now even though די פרייז might be drop, might be a good idea פאר די ארימע לייט, מיט דעם אלעם אויב ס'גייט drop ן צופיל, גייט יעדער איינער ווערן א ארימאן, קיינער וועט נישט קענען העלפן די ארימע לייט. So אין די initial initial phase זעט עס אויס ווי ס'איז א גוטע זאך ס'זאל טראסקענען די פרייז, but אויב ס'וועט גיין צופיל וועט עס נישט טויגן. די זעלבע זאך היינטיגע צייטן לכאורה מיט real estate. ס'וועט אפשר זיין א גוטע זאך פאר די עולם וועט זיין happy די price of houses is gonna drop, ווייל ס'דא אזויפיל ripple effects וואס גייט ארויסקומען, די גאנצע economy קען צוזאמפאלן פון אזא זאך, אויב איז א dramatic sudden drop אין די price of housing קען עס זיין א major פראבלעם, מ'דארף אמת'דיג דן זיין טאמער ס'איז א גוטע זאך צו נישט קיין גוטע זאך. אמר רב יוסף, והיא דזל וקם בעשרה בשיתא, די such a drop of 40 percent, א זאך וואס האט פריער געקאסט 1000 דאלער קאסט יעצט 600 דאלער, that is significant enough drop אז מ'זאל דארפן איינרייסן אויף א גרויסע פארנעם. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, אין יוצאין מארץ לחוץ לארץ, מ'טאר נישט ארויסגיין פון ארץ ישראל קיין חוץ לארץ, ווייל מ'גייט זיך פארלירן פארשידענע מצוות, תרומות, מעשרות, שמיטה, it's a real problem. אנדערע זאגן ס'מיינט די מצוה פון ישוב ארץ ישראל, די עצם זאך פון וואוינען אין ארץ ישראל איז א גרויסע מצוה, דו גייסט ארויס איז א real problem, כ'מיין די גמרא זאגט אז הילוך ד' אמות אין ארץ ישראל איז א מצוה, אבער סטעפאנסקי זאגט א טענה צו רבי חיים קניבסקי, ווייל ווייל רבי חיים האט געזאגט אז אויף א treadmill איז מען נישט מקיים די מצוה פון הילוך ד' אמות אין ארץ ישראל, we are in same place, ער פארשטייט נישט פארוואס, he does it every day, ער טוט exercise, ער פארשטייט נישט פארוואס קען, וואס האט מען נישט פארגינט די מצוה? ר' יצחק האט אמאל געזען איינער jog ט אין די גאס, האט ער געזאגט ער איז מקיים די פסוק ונסתם ואין רודף אתכם, ער לויפט און לויפט קיינער לויפט נישט אבער ער לויפט, ער לויפט כאילו מען chase ט אים nobody is ונסתם ואין רודף אתכם, nobody is following און nobody is chasing him. אלא אם כן, די איינציגסטע וועג וואס מ'מעג יא ארויסגיין, אויב עמדו על סאתים בסלע, אויב די פרייז איז געווארן פון צוויי סאה חיטים איז ארויף צו די פרייז פון א סלע, that's basically double of די רעגולער פרייז. אמר רבי שמעון, אימתי, ווען איז מותר ארויסצוגיין פון ארץ ישראל? בזמן שאינו מותר ליקח, ווען ס'איז נישטא קיין ווייצן, קיין ווייץ צו קויפן אין די stores, אבל בזמן שמותר ליקח, אויב ס'איז דא goods, ס'איז דא סחורה, ס'איז דא חיטים, ס'איז דא זיתים, ס'איז דא די necessities, אפילו עמדה סאה בסלע, even if the price went up dramatically, לא יצא זאל ער נאכאלץ נישט ארויסגיין. So דאס איז קלאר, אויב מען האט נישט וואס צו קויפן איז די תנא קמא אויך מודה מען מעג ארויסגיין פון ארץ ישראל בכל אופן אפילו ביי די regular פרייז, ווייל עס איז נישטא וואס צו קויפן דארף מען נישט שטארבן פאר הונגער. נאר די תנא קמא האט געהאלטן אז אפילו אויב דו גייסט טרעפן צו קויפן, if the price went up to double the price, קענסטו שוין פאר דעם אליינס ארויסגיין. רבי שמעון האט געהאלטן we don't care about the price, קענסטו קויפן עסן, נישט קיין חילוק ווי שווער עס איז, קענסט קויפן עסן דאמאלס האסטו נאכנישט קיין רעכט ארויסצוגיין. וכן היה רבי שמעון בן יוחאי אומר, אלימלך און זיינע צוויי זין, מחלון וכליון, וואס זענען ארויסגעגאנגען פון ארץ ישראל בשעת די הונגער, זענען געגאנגען קיין מואב, זענען דארטן געשטארבן א fairly fast time, they didn't live long there. גדולי הדור היו, ופרנסי הדור היו, זענען געווען גאר חשוב'ע אידן, ובפני מה נענשו, פארוואס זענען זיי געשטראפט געווארן? אין other words, היות זיי זענען געווען גדולי הדור, זענען זיי זיכער געווען צדיקים גמורים, מען וועט באלד זען אין די גמרא, everybody that's עולה לגדולה איז מוחל אלע עבירות, אויב אזוי פארוואס זענען זיי געשטראפט געווארן מיט אזא שווערע מיתה? מפני שיצאו מארץ לחוץ לארץ, ווייל זיי זענען ארויסגעגאנגען וואוינען פון ארץ ישראל קיין חוץ לארץ, even though ס'איז מותר פאר זיי, ווייל ס'איז געווען א הונגער, גדולי הדור האבן געדארפט מחמיר זיין לפנים משורת הדין און נישט ארויסגיין, שנאמר אזוי ווי שטייט א פסוק אין רות, ותלכנה שתיהם, זענען ביידע געגאנגען, ווער? נעמי די פרוי פון אלימלך, און רות די פרוי פון מחלון, עד באנה בית לחם, ביז זיי זענען אנגעקומען צו בית לחם, ויהי כבואן בית לחם, ס'איז געווען ווען זיי זענען אנגעקומען דארט אין בית לחם, ותהי כל העיר, די גאנצע שטאט האט זיך איבערגעדרייט און געוואונדערט, עליהן ותאמרנה, הזאת נעמי? ווייל לכאורה קען מען פרעגן, מאי הזאת נעמי? וואס מיינט עס פרעגן? האט נישט געזאגט וואס די שאק איז געווען, what were you surprised with? אמר רבי יצחק אמרו חזיתם נעמי, so האט עטס דערקענט, אנשטאטס הזאת האט מען עס געפליפט צו חזות, א לשון פון א ח', א לשון פון זען, א חיזיון, האט מען געזען, אזוי זאגט די מהרש"א, שיצאת מארץ לחוץ לארץ, זי איז ארויסגעגאנגען פון ארץ ישראל קיין חוץ לארץ, מה עשתה לה, קוק נעבעך וואס איז געשען, look the tragedy that struck her. ואמר רבי יצחק, אותו היום שבאת רות המואביה, די טאג וואס רות איז אנגעקומען מיט נעמי פון מואב קיין ארץ ישראל, מתה אשתו של בועז איז די טאכטער פון די פרוי פון בועז נפטר געווארן, און נאכדעם האט בועז חתונה געהאט מיט איר און ווער איז געבוירן געווארן? די זון וואס איז געווען די זיידע פון דוד המלך, אזוי ווי שטייט אין פסוק אין סוף רות, והיינו דאמר, אזוי ווי שטייט אין סוף רות, והיינו דאמרי אינשי, דאס איז similar צו וואס ס'שטייט וואס מענטשן זאגן, עד דלא שכיב שכבא קיימא מנא בביתיה, פאר די manager פון די הויז איז געשטארבן, איז שוין צוגעגרייט, די אייבערשטער האט שוין צוגעגרייט פון פריער די replacement, דער וואס גייט איבערנעמען זיין position. So רבי יצחק קומט אונז לערנען די כלל וואס אונז ווייס מיר, אז אלעמאל גרייט די אייבערשטער צו די רפואה פאר די מכה, ממילא there is nothing to worry, whatever it is, גלייב אין די באשעפער און אלעס וועט קומען, ס'איז דא א צרה, ס'זעט אויס שווארץ, זארג דיך נישט אלעס וועט זיין אזוי ווי ס'דארף צו זיין. חזל זאגן אין יומא דף ל"ח עמוד ב', אין צדיק נפטר מן העולם עד שנברא צדיק כמותו, א צדיק גייט נישט אוועק פון די וועלט ביז ס'איז דא א צדיק אזוי ווי אים, די פסוק זאגט אין קהלת, וזרח השמש ובא השמש, פאר די זון, די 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 פרוי פון זוי פון בועז איז נישט נפטר געווארן, איז שוין זרחה שמשו של רות, די זון פון רות איז אויפגעשיינט, she was there and available to replace. רבי דוד שמואל האט נאכגעזאגט אין א ספר, די גמרא רעדט אויך וועגן נעמי, דער פסוק דא רעדט אויך וועגן נעמי, imagine לאמיר טראכטן נעמי'ס situation וויאזוי זי איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל, זי קומט אן א בלוטיגע ארימע פרוי, זי she has nothing to her name, די גאנצע hope וואס זי האט געהאט איז געווען אנצוקומען און מקבל זיין, באקומען מתנות פון בועז, בועז וועט מען זען באלד אין די גמרא איז געווען איר first cousin, ווי איי זי איז א איידעלע פרוי ווי וועט זי רעדן צו זיין מאן, מסתמא די רעבעצן, די רעבעצן פון בועז וועט מיך צוהעלפן, זי קומט אן, די פרוי, כ'רעד פון די פרוי, פיין דאס איז געווען שפעטער ווייל זי איז געשטארבן, זי קומט אן יענע טאג איז די פרוי געשטארבן, זי הערט ס'איז דא א לווי', ווער איז געשטארבן? די פרוי פון בועז, אוי וויי וואס גייט דא זיין, כ'האב מיך פארלאזט אז זי גייט מיך נעמען צו בועז, ער גייט מיך מפרנס זיין, who is gonna help me now? But באמת דאס אליינס איז געווען די גרעסטע ישועה פאר איר, דורך דעם האט זי געקענט חתונה האבן, האט בועז חתונה געהאט מיט רות, האט זי געהאט א רווחה. האבן מיר דא א לימוד, אמאל זעט א מענטש, ס'זעט אויס אזוי שווער, מ'קען נישט פארשטיין what's going on, פארוואס טוט דאס די אייבערשטער, אבער דאס אליינס, די זאך אליינס איז די גרעסטע ישועה פאר אים, דאס איז די זאך וואס ער האט געדארפט האבן, ס'איז אלץ נאר א הכנה און א צוגרייטונג, די אייבערשטער גרייט צו די רפואה פאר די מכה. אמר רבה בר רב הונא אמר רב, שטייט אין שופטים, וישפוט אחריו, נאך די שופט יפתח הגלעדי האט גע'משפט את ישראל, איז געווען די נעקסטע leader איבצן מבית לחם, זאגט די גמרא, איבצן זה בועז, זאלסט וויסן, איבצן איז די זעלבע מענטש ווי בועז וואס שטייט אין מגילת רות. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס לאזט מיך דא רב הערן, וואס מיר א נפקא מינה יא די זעלבע נישט די זעלבע, וואסערע מצוה לערנט מען ארויסנעמען, what's going on over here? זאגט די גמרא כי אידך דרבה בר רב הונא, דאמר רבה בר רב הונא אמר רב, מאה ועשרים משתאות עשה בועז לבניו, 120 סעודות, א סעודה וואס that's based on wine, א wine tasting event, ווערט הייסט אנגערופן משתה, א מאכל און משתה, right, it's based אויף די סעודה פון וויין, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ויהי לו שלושים בנים, איבצן האט געהאט 30 זין, ושלושים בנות און 30 טעכטער, וואס שילח החוצה, די פרויען האט ארויסגעשיקט אין other words האט זיי געשיקט צו וואוינען מיט זייערע מענער, ושלושים בנות הביא לבניו, ער האט געברענגט 30 פרויען מן החוץ. זיי זענען געקומען וואוינען ביי די מענער, וישפוט את ישראל שבע שנים, ער האט אזוי גע'משפט די אידן 7 יאר. נאך מיין היינטיגע צייטן ביי די ליטווישע גייט נאך אלץ אזוי אז די מען גייט וואוינען דארט ווי די מאן וואוינט, מען זעט דא אין די פסוק אזוי איז פשוט פשט אין פסוק, ער האט געשיקט זיינע טעכטער צו זייערע מענער, און ער האט געברענגט די טעכטער, דאס הייסט די שנירן, צו זייער צו זיינע זין, ער האט זיי אהער געברענגט, אבער ער האט אויך אזוי געטון. Now ובכל א, I'm sorry? דאס איז פשוט צו העלפן די טאטע זאל נישט האבן צופיל א tax issue, ער זאל נישט האבן צופיל געלט אין די bank account, גייט מען קיין ארץ ישראל און you take care of it. אבער וכל אחת ואחת ביי each one of these חתונות עשה שני משתאות, ער האט געמאכט צוויי sets פון סעודות, איינס איז געווען א אירוסין בבית אביו ביי די הויז פון די טאטע פון whoever was the male, די חתן טאמער ס'איז געווען ער איז געווען די טאטע פון די זון האט ער געמאכט די סעודה, ואחד איז געווען די סעודת נישואין בבית חמיו וואס ער האט געטון ביי די צווייטע זייט. So די רשב"ם לערנט, די ריטב"א לערנט, אז ס'מיינט נישט סתם איין נאכט, ס'מיינט א שבעת ימי המשתה set אויף שבע ברכות ביי אירוסין, א set אויף שבע ברכות ביי די נישואין. Now אויב מ'לערנט אזוי ווי די רשב"ם, it sounds like there was a full set of שבע ברכות. אויב מ'פארשטייט נישט, it was like a one day event, a one day שבע ברכות. So איינער וואס האט 60 קינדער קען מען פארשטיין פארוואס ער cut down 120 to one here, one there, פארשטייט מען פארוואס ער cut, ער געהאט 60 קינדער, א ברירה האט ער געהאט. ווייסט איינער וואס האט געמאכט א deal מיט ארמון טערעס, ער געהאט 17 קינדער, האט געמאכט א deal אז ער גייט מאכן אלע חתונות דארט, אבער ווי און יעדע פערדע גייט ער חתונה מאכן גייט ער איז gonna be on the house, איז gonna be for free, מה עשה הקדוש ברוך הוא, גלייך פאר די פערדע קינד האט מען פארקויפט און יא ער איז געבליבן מיט מיט די 17 קינדער. זאגט די גמרא ווייטער. גוט געזאגט. איז נישט מיין דזשאב דא צו זאגן וועלכע, but דאס קען מען רעדן שפעטער. על כל פנים. אבער א cousin האט געארדערט 10 שאסן, א 12 טעכטער, ער האט געזאגט ביי די צענטע טאכטער וויל האבן די שאס פאר free, we gave it him. Okay, יאסי האט די זאך מיט שאסן, מענטשן קויפן bulk שאסן. Okay, ווייטער, וכולן לא זימן את מנוח, but מנוח ווייסט מען האט נישט געהאט קיין קינדער, so האט ער א גאליציאנער חשבון, ער האט אים נישט איינגעלאדענט צו די סעודות, שפעטער האט ער געהאט שמשון, אבער ביז that point איז ער נאך געווען אן קיין קינדער. פארוואס האט איבצן אים נישט גערופן? אמר האט ער געזאגט, קודמא עקרה, דער מענטש איז א עקרה, במאי פרע לי, where am I gonna get back something, ער האט 60 קינדער, he's got nothing, ער גייט קומען צו אלע מיינע חתונות, איך גיי גארנישט האבן פון אים, ער גייט בלייבן הונגעריג, ממילא האט ער אים נישט גערופן. איי ער בלייבט anyway הונגעריג? אויב מיך, אים אים אויך. זאגט וואס גייט זיין די גאליציאנער די גיהנום אויף יענע וועלט? גייט זיצן טישן אנגעפאקט מיט עסן, און איינער גייט זיצן אקעגן די צווייטע, אבער מען גייט נישט קענען בייגן די elbows. So יעדער איינער גייט בלייבן הונגעריג. איי דו serve יענעם און יענער זאל דיך serve ן? ניין! ביידע זאלן זיצן מיט גלייכע הענט מיט די עסן אין front, זאל רינען שפייעכץ פון די אויערן, אבער מען גייט נישט העלפן א צווייטן. דאן האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, וכולן, אלע די קינדער רחמנא לצלן, מתו בחייו וואס זענען געשטארבן אין די לעבן פון איבצן, ער האט נעבעך באגראבן 60 קינדער בחייו. והיינו דאמרי אינשי, דאס וואס מענטשן האבן געזאגט, בחייך דילדת שיתין, ווען דו געבוירסט 60 קינדער לעבעדיגעהייט, שיתין למה לך, האסטו גארנישט אויב זיי גייען שטארבן פאר די צייט. איך וויל ואוליד חד האט ער ווייטער געהאט נאך איין קינד, די משיתין זריז וואס איז בעסער אפילו פון די 60 וואס האסט געהאט פריער. פארוואס? ווייל עובד איז געבוירן געווארן פון בועז און רות, און פון דעם איז אויסגעקומען ישי, פון דעם איז געבוירן געווארן דוד, אלעס איז ווייטער, אלע דורות זענען ארויסגעגאנגען פון דארטן, אבער מען זעט פון דעם, נאר פון דא זעט מען פון די גמרא אז איבצן איז בועז, ווייל טאמער נישט, קען זיין איבצן האט געהאט די 60 קינדער און בועז האט געהאט א איין זון, what's די קשר? איזה connection יש? נאר וואס דען? ס'איז די זעלבע מענטש ממילא זעהן מיר אז ס'איז די זעלבע מענטש. סימן מלך אברהם, עשר שנים שנפטר נתנצל לבדו. אמר רב חנן בר רבא אמר רב, אלימלך ושלמון ופלוני אלמוני ואבי נעמי, לאמיר געדענקען די אבי נעמי, כולם בני נחשון בן עמינדב הן, זענען אלע געווען קינדער פון נחשון בן עמינדב, קומט אויס אלימלך האט חתונה געהאט מיט זיין niece, קומט אויס בועז און נעמי זענען געווען first cousins, דאס איז די point פון די גמרא. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס ווילסטו דארט הערן דא סתם א שיינע family tree? שאפילו מי שיש לו זכות אבות, אפילו איינער האט זכות אבות, אלימלך, דער זון פון נחשון, מחלון און כליון, די אייניקלעך פון נחשון, סיי פון די טאטע זייט, סיי פון די מאמע זייט, sounds like a regular פערסקי or האגער, איז אינו עומדת, ראזענבערג, yes, ראזענבערג, forget it, put סווארסקי to shame, איז אינו עומדת לו בשעה שיוצא מארץ לחוץ לארץ, ער גייט ארויס פון ארץ ישראל קיין חוץ לארץ, העלפט נישט קיין זכות אבות, זאגט דער מהר"ל א beautiful פשט, ווייל זכות אבות איז connected צו די זכות פון ארץ ישראל, די פסוק זאגט וזכרתי את בריתי יעקב ואף את בריתי יצחק ואף את בריתי אברהם אזכור, אבער והארץ אזכור, זאגן חז"ל פארוואס דערמאנט מען די זכות אבות און דערמאנט אויך זכות ארץ ישראל, ס'איז א משל צו א קעניג וואס האט דריי קינדער און ער האט א nanny וואס נעמט care פון די דריי קינדער, ווילאנג די whenever די קינד די קעניג פרעגט וואס טוט זיך מיט די קינדער פרעגט ער אויך by the way how is the nanny doing, אזוי אויך די אייבערשטער דערמאנט די זכות אבות צוזאמען מיט די זכות הארץ, אז איינמאל אלימלך האט געזינדיגט מיט זכות הארץ האט ער פארלוירן די זכות אבות as well, he was bankrupt he didn't have any. ואמר רב חנן בר רבא אמר רב, אמו דאברהם, וויאזוי געהייסן די מאמע פון אברהם אבינו? אמתלאי בת קרנבוי. אמו דהמן וויאזוי געהייסן? אמתלאי בת עורבתי. עורבתי. סימנך, וויאזוי ווייסט מען וועלכע איז געווען די מאמע פון אברהם? די באבע פון אברהם, ווי ווער איז געווען די באבע די מאמע פון המן? Obviously איז די עורב און די נקבה א טמא'נע פייגל טמא, ער איז געווען די מאמע פון, דאס איז די מאמע פון המן, טמא, טמא, די מאמע פון המן אויך געווען טמא, קרנבו איז א לשון פון כרים, פון שעפעלעך, ס'איז א מין טהור, איז דאס איז געווען די באבע פון די מאמע פון אברהם טהור, די מאמע פון אברהם אבינו. אמה דדוד, די מאמע פון דוד ווי זי האט געהייסן, ניצבת בת עדאל שמה, זי האט געהייסן ניצבת בת עדאל, אמו דשמשון ווי זי האט געהייסן, צלפונית, זי האט געהייסן צלפונית, ואחותו די שוועסטער פון שמשון, נשין האט געהייסן נשין, אז אינטערעסאנט אין נאכט דאכט זיך מיר ווערט נישט דערמאנט אז שמשון האט געהאט א שוועסטער, שטייט אז זי איז געבוירן געווארן נאך אסאך יארן, איז געווען אן עקרה, האט געהאט איין קינד, אבער מען זעט נישט דאכט זיך מיר אין נאכט. Nobody know? So רבי סטעפאנסקי איז ארום געגאנגען פרעגן פופציג דאלער, פופציג שקל, ער געפרעגט like went around with the mic asking people די מאמע פון המן, די מאמע פון אברהם, די די ערשטע צוויי קיינער האט נישט געוואוסט די מאמע פון שמשון דאכט מיר. אברהם? יא, איך האב אויך געדענקט עפעס, איך האב נישט די בת האב איך נישט געדענקט, די אמת לוי האב איך געדענקט, but that's it. It's a song. I'm sorry, that's. Therapy helps. למאי נפקא מינה, וואס איז א חילוק די אלע נעמען? זאגט די גמרא לתשובת המינים, די מינים גייען פרעגן קשיות, פארוואס ווייסט עטס נישט די מאמעס פון די פון די זיידעס? זאל מען יא וויסן, מען זאל וויסן די נאמען. הערטס א פלא פון א מעשה, עס איז געווען א אינגערמאן האט געהאט א טאכטער א כלה וואס איז געווארן קראנק, איז אנגעקומען צו רבי יענקל פשעווארסקער, האט רבי יענקל געזאגט מען זאל צולייגן א נאמען פון די פרשה. סאו ס'איז געווען פרשת נשא, they open די חומש, האבן נישט געטראפן קיין שום נאמען פון א פרוי אין די פרשה. גייען זיי צוריק פרעגן זאגט ער טשעקסט די הפטורה, פרשת נשא רעדט מען וועגן נזירות שמשון שטייט ווייטער נישט, אבער based אויף די גמרא שטייט דא די נאמען האט ער געהייסן מ'זאל צוגעבן צלפונית. א גאנצע שערוריה טאמער מ'זאל נאר ס'איז א פלא. פאר מ'גייט ווייטער, מ'קוקט אין די מהרשל דא זאגט די מהרשל אז ויהי טוב מפני רוח רעה מצאתי, ער ברענגט נישט פון וואו, כ'האב געטראפן אז די נאמען צלפונית העלפט פאר רוח רעה, I guess רבי יענקל האט דאס געמיינט ממילא זאל עס העלפן, ס'איז געווען א שערוריה אין די invitation טאמער מ'דארף עס שרייבן, so ר' מ'איז צוריק געגאנגען צו רבי יענקל האט געזאגט invitation קען מען מיקל זיין אבער אויף די כתובה you better make sure to write it, כ'ווינדער זיך ווער ס'האט געמאכט מאכן א hall עטרת צלפונית is gonna be very thankful על כל פנים ס'זאל כאטש ווערן כשר, מ'האט דא גענומען נעמען וואס שמות הנרדפים וואס סתם אזוי האט מען נישט גענוצט און suddenly became a normal name. אמר רב חנן בר רבא אמר רב. עשר שנים נכבש אברהם אבינו, אברהם איז געווען 10 יאר אין jail, שלש בכותי, דריי אין די כותים לאנד, דאס איז אדער, איך מיין איינס איז אין איראק און איינס איז אין סיריע, ושבע בכרדו, איך מיין כרדו איז אין איראק, איך מיין I guess by default איז כותי געווען אין סיריע. ורב דימי בן אדא זאגט מתן איפכא איז געווען פונקט פארקערט, דריי יאר אין כרדו און זיבן יאר אין כותי. דער רשבם איז מסביר פארוואס וויל מען דאס, פארוואס זאגט עס דא גמרא, צו ווייזן די ליבשאפט פון אברהם אבינו, וויפיל ער האט געליטן פאר די פאר האבן אמונה אין באשעפער, מ'האט אים איינגעלייגט, איינגעשפארט ווייל ער האט צובראכן די עבודה זרה, ער האט צושמעטערט, און ממילא האט ער האט ער מיט דעם אלעם איז ער געבליבן גלייבן אין באשעפער. דא וואס פרעגט פארוואס ווען לבן האט געזוכט עבודה זרה האט פארוואס האט יעקב נישט געזאגט אז די זעלבע מעשה האט דאך א מסורה וואס איז געשען צו אברהם אבינו די גרויסע געטשקע האט צושמעטערט ער געהאט גאנצע פראבלעמען האט א תירוץ פארוואס רחל איז געווען קראנק פארשידענע ער געהאט א פשוטע תירוץ די זיידע האט שוין געזאגט די גרויסע געטשקע האט צושמעטערט די אנדערע וואס ווילסטו פון מיר? לערן מיר אבער אויס א יסוד שטייט אין ספרים אז נישט יעדע באבע תירוץ וואס דו זאגסט פאר דיין טאטע קענסטו זאגן פאר דיין שווער, when you dealing with your שווער you better be careful קום נישט אויף מיט קיין תירוצים וואס ער ווייסט אויך זיינע הונדרעט יאר יא. מהרש"א זאגט אז מען האט איינגעשפארט אברהם אבינו צען יאר, וואס איז די חשבון פון צען יאר? זאגט מהרש"א ער איז געווען דריי יאר אלט, בן ג' שנים לויט איין שיטה איז אברהם געווען כשהכיר את בוראו, האט מען אים איינגעזעצט צען יאר אין jail ביז ער וועט זיין דרייצן זאל מען אים קענען געבן די עונשין. אמר רב חסדא, האט רב חסדא געזאגט די געגנט עברית זעירא איז א נאמען פון א פלאץ, די כותי פון די שטאט כותים, זהו אור כשדים, דאס איז די שטאט פון אור כשדים, דארט איז אברהם אבינו געראטעוועט געווארן פון די כבשן האש. וואס איז א נפקא מינה אז מען דארף מאכן א ברכה, אזוי ווי עס איז דא א מצוה צו מאכן א ברכה, ברוך שעשה לי נס במקום הזה, איז דא שעשה לאבותינו נס במקום הזה, זאל מען מאכן די ברכה ווען מען קומט אן צו די פלאץ. ואמר רב חנן בר רבא אמר רב, אותו היום שנפטר אברהם אבינו מן העולם, ווען אברהם אבינו איז נפטר געווארן פון די וועלט, אמרו כל גדולי אומות העולם בשירה, אזוי ווי אבלים, ואמרו זיי האבן געזאגט אוי לו לעולם שאבד מנהיגו, צדיק א' עמוד ב', וויי צו די וועלט וואס האט פארלוירן זיין קאפיטאן, ואוי לו לספינה שאבד קברניטה, די main captain פון די שיף, די גדולי אומות האבן אויך געוויינט, זיי האבן געזען די גרויסקייט זיי האבן פארלוירן אברהם אבינו, זיי האבן זיך מנחם געווען איינער די צווייטע. שטייט אין פסוק לך ה' הממלכה והמתנשא לכל לראש. אמר רב חנן בר רבא אמר רב, אפילו ריש גרגותא, אפילו א קליינע authority, א שררה, א קליינע position, אפילו די וואס איז אין טשארדזש פון די וואסער וואס מען האט געטיילט, משמיא נותנין לה, קומט אויך פון הימל, די פסוק זאגט, והמתנשא לכל לראש, לך השם הגדולה, ס'קומט אלעס פון באשעפער, היינט וואלט מען געזאגט די sanitation police, אדער די traffic maids וואס געבן די tickets, אלעס, זיי האבן א position, די פרעזידענט קענסטו שוין זאגן, יא, אז די אלע זאכן איז אויך אלעס פון באשעפער, אבער לך השם הגדולה, אלעס קומט פון באשעפער. ווייל אונז האבן געלערנט אויבן, רבי שמעון בן יוחאי האט געזאגט אז אלימלך, מחלון און כליון זענען געשטראפט געווארן און זענען ארויסגעגאנגען פון ארץ ישראל ווען ס'איז נאך געווען עפעס עסן, ס'איז נאכנישט געווען קיין מצב פון פיקוח נפש ממש. אמר רבי חייא בר אבין אמר רבי יהושע בן קרחה, חס ושלום, ס'קען נישט זיין דאס איז פשט, ווייל אפילו מצאו סובין, אפילו ווען זיי וואלטן געטראפן די שוואכע מעהל וואס מ'נעמט אראפ, אמאל האט מען separated די ווייסע מעהל איז געווען די גוטע מעהל, די whole wheat איז געווען די שוואכע, מ'האט ארויסגענומען די שטיקלעך, לא יצאו וואלטן זיי נישט ארויסגעגאנגען, אויב זיי זענען יא ארויסגעגאנגען מוז זיין זיי האבן נישט געהאט קיין ברירה, אויב אזוי ואלא מפני מה נענשו וואס האבן זיי באקומען א עונש? ווייל דורם זיי האבן געדארפט בעטן, ולא ביקשו זיי האבן נישט געבעטן, שנאמר אזוי שטייט א פסוק אין ישעיה, בזעקך דו וועסט שרייען, ויצילך קבציך, עט אנקומען די צייט צוזאמנעמען די פאלק יעדער עט דאווענען צוזאמען עט מען געראטעוועט ווערן, so ווען עס קומט אן א מצב פון הונגער, דארפן די מנהיגים צוזאמנעמען כלל ישראל מען זאל דאווענען צום אייבערשטן, זעט אויס זיי האבן דאס נישט געטון פארדעם זענען זיי נענש געווארן. נאר אונז האבן געהאט א ברייתא אויבן אז מען טאר נישט ארויסגיין פון ארץ ישראל נאר טאמער די פרייז איז ארויפגעגאנגען פאר 2 סאה פון ווייץ פאר 1 סלע. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן לא שנו, די שיעור פון די ברייתא אלא מעות בזול, אין other words, מענטשן האבן געלט, ופירות ביוקר, די price of the food איז ארויפגעגאנגען זייער שווער, ממילא איז די הונגער נישט אזוי שלעכט. אבל מעות ביוקר, אויב מענטשן זענען אמת'דיג ארעם, זיי האבן נישט קיין געלט, אפילו עמדו ארבע סאין בסלע, even if they're at a regular price, יוצאין קען מען אויך ארויסגיין, אויב דו האסט נישט קיין עסן, האסט נישט קיין געלט צו קויפן עסן, האסטו גארנישט, קען מען ארויסגיין אפילו ביי די price didn't change. סימן סלע פועל חריבה תליא אמרת. אמר רבי יוחנן, נהירנא, די גמרא גייט ברענגען multiple memories פון וואס וואס חזל האבן געדענקט פון די פריערדיגע יארן פון די היים פאר די קריג אזוי ווי די זיידע זאגט. so כד הוה קיימין, איך נהירנא כד הוה קיימין, איך געדענק פאר די צייט ווען די פרייז איז געווען 4 סאין בסלע, 4 סאה האט מען באקומען פאר 1 סלע, והוו נפישי נפיחי כפן, מיט דעם אלעם איז געווען א גרויסע עולם וואס האט געהאט געשוואלענע בייכלעך בטבריה, פון הונגער זענען זיי געווארן אויפגעבלאזן מיט די לית איסר, ווייל זיי האבן נישט געהאט אפילו אזא קליינע מטבע אזוי ווי א איסר, that's one ninety six of a סלע, האבן זיי אויך נישט געהאט, they were so bloated פון הונגער. ואמר רבי יוחנן, נהירנא, איך געדענק כד לא הוו מתגרין פועליא למדנך קרתא, איך געדענק די ארבעטארס האבן זיך נישט פארדינגען, they didn't take jobs די מזרח זייט פון די שטאט, מריח פיתא מאיסן, ווייל די שמעק פון די ברויט איז געווען אזוי שטארק, ס'איז געווען אזא געשמאקע ברויט אין טבריה, און ממילא they couldn't handle the smell, the smell on a empty stomach killed them, ממילא די רוח מערבית האט עס געבלאזן צו זיי צו די מזרח זייט פון די שטאט, האבן זיי עס נישט געקענט אויסהאלטן. ואמר רבי יוחנן, נהירנא, איך געדענק כד הוה בצי ינוקא חריבא, ווען א קינד האט גענומען א באקסער און עס צובראכן, he cracked it in half, ווען אלס א הכנה צו עסן, והוה נגיד חיטי דדובשא על תרין דרעוהי, ס'איז אראפגערינען די האניג פון די פרוכט, האט עס אראפגעשלעפט אויף ביידע הענט, אין other words, די פירות were so juicy, פיל און זיס, ביז די oil, די דזשוס דערפון איז אראפגערינען, ווען מען האט עס נאר גע crackט איז עס אראפגערינען. ואמר רבי אלעזר נהירנא, איך געדענק כד הוה נטיל עורבא בישרא, ווען א פייגל האט גענומען א שטיקעלע פלייש, ער איז אוועקגעפלויגן, איז ארויפגעגאנגען אויפן שפיץ פון די וואנט, ונגיד חיטי דמשחא, מריש שורא ועד לארעא, איז געווען גענוג שמאלץ וואס איז אראפגערינען פון די top פון די וואנט, all the way to the ground. In other words, די שעפעלעך האבן געגעסן אזא געשמאקע פעטע גראז, אז די פלייש האט געטראפט פון שמאלץ, ווען מ'האט עס אויפגעהויבן האט עס שוין גערינען. דאס איז די basic simple פשט פון ארץ זבת חלב ודבש. ס'דא אזא מין שפע אז די שמן, די בהמות זענען פעט. ס'דא א רווחה, א ברייטקייט, ס'רינט מילך פון די דדים, און די פירות רינען דבש, און זיי מישן זיך אויס איינער מיטן צווייטן. ואמר רבי יוחנן, נהירנא, איך געדענק כד הוו מטיילין טליא וטלייתא בשוקא, איך געדענק ס'געווען זכרים און נקבות, קינדער האבן זיך געשפילט, נישט נאר קליינע קינדער צוזאמען, נאר כבר שית עשרה וכבר שבע עשרה, 16 17 יעריגע teenagers, ולא הוו חטאין, די דורות זענען געווען סאך חשוב'ער, שפעטער איז געווארן סאך שוואכערע דורות, so קוק וואס איז געשען, אמאל זענען געווען אזוי ריין, אז זיי האבן זיך נאך געקענט האלטן און נישט טון קיין עבירות. ואמר רבי יוחנן, נהירנא, איך געדענק כד הוו אמרין בי מדרשא, ווען מ'האט געזאגט אין בית מדרש, דמודה להון נפיל בידיהון, דער וואס גייט זיך חנפ'ענען צו די גוים און מודה זיין צו זייערע ווערטער, גייט אריינפאלן אין זייערע הענט, און ממילא כדי separate yourself, טו נישט וואס זיי טוען, חנפ'ע דיך נישט מיט זיי, שטיי אוועק פון זיי, אזוי ווי יעקב אבינו האט געזאגט, ולא למדתי ממעשיו הרעים, דאס מיינט ולא, וואס נישט צו טון, האב איך מיך געלערנט ממעשיו הרעים, whatever ער האט געטון האב איך געטון פונקט פארקערט. ווייטער, sorry, יא, אבער דא רעדט מען פון learning פון די יענעמ'ס mistakes, פון יענעמ'ס עבירות. דמתרחיץ עליהון דיליה דילהון, דער וואס גלייבט אין זיי איז whatever ער האט גייט גיין צו די גוי. כתיב, שטייט אין פסוק ביי רות, די קינדער פון אלימלך האבן געהייסן מחלון וכליון. איך זעה שטייט א פסוק אין דברי הימים, יואב, אז די נעמען זענען געווען יואש ושרף. so which one was the real name, which one was the nickname? so רב ושמואל פארענטפערן די סתירה אזוי, חד אמר איינער זאגט מחליון וכליון שמן, די real נאמען איז געווען מחלון וכליון, ולמה נקרא שמן יואש ושרף? יואש שנתייאשו מן הגאולה, זיי האבן געמיינט אז די הונגער גייט קומען, it's gonna kill them, it's never gonna go away. שרף האבן זיי געהייסן מפני שנתחייבו שריפה למקום, זענען חייב שריפה פארן באשעפער. פארוואס? ווייל היות זיי האבן נישט געדאווענט אז די אייבערשטער זאל ברענגען ברויט, זיי האבן געלאזט די ברידערס אויסגיין פאר הונגער אזוי ווי מ'זעט אין די גמרא, ממילא זענען זיי געווען ראוי פאר מיתה דורך שריפה וואס איז מידה כנגד מידה against די הונגער. Okay, פאר אנדערע זאגן אז זיי האבן געדארפט דאווענען די הונגער זאל זיך ענדיגן, וויאזוי וואלט זיך די הונגער געענדיגט? דורך ירידת מים, right? אויב אזוי זענען זיי נענש געווארן מיט שריפה וואס איז די opposite פון מים. וכדומה איינער זאגט יואש ושרף שמן, די real נאמען איז געווען יואש ושרף, ולמה נקראו שמן מחלון וכליון, מחלון שעשו גופן חולין, וואס זיי האבן געמאכט זייער bodies חולין'דיג, וואס הייסט ארויסגעגאנגען פון ארץ הקודש צו די חולין, צו חוץ לארץ, וכליון שנתחייבו כליה למקום, רחמנא ליצלן זענען געווארן חייב מיתה. תניא האבן געלערנט א ברייתא כמאן דאמר מחלון וכליון שמן, די real names were מחלון וכליון, די תניא'ס האבן געלערנט אין א ברייתא מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק ויוקם ואנשי כוזיבא ויואש ושרף אשר בעלו למואב וישיבו לחם והדברים עתיקים. so די פסוק שטייט דארט מען רעכנט אויס דארטן די קינדער פון שבט יהודה. so based אויף די דריי די די דריי וויאזוי די ברייתא לערנט פשט אין די פסוק דארף מען זאגן אז א חלק וואס מען רעכנט דא אויס זענען געווען פון די קינדער פון יהודה אבער מען וועט זעהן נישט בן אחר בן נאר בן אחר בת אדער און אזוי ווייטער אזוי ווי יעקב מילער האט געזאגט ער איז געגאנגען צו די בארא פארקער וויזשניצער רבי וואס עפעס די בארא פארקער וויזשניצער רבי ווייל ער איז די איינציגסטע בן אחר בן right ער איז די איינציגסטע וואס איז בן אחר בן אלע אנדערע זענען סתם בן ממילא איז ער געגאנגען צו זאגט דא אויך אז זיי נישט אלע זענען געווען זין פון זין נאר טייל זענען געווען זין פון טעכטער. It's a bad connection, I'm sorry, וואס? ואנשי ואנשי כוזיבא אלו אנשי גבעון שכזבו יהושע but I appreciate it. די חברה פון פון גבעון וואס האבן אויסגענארט יהושע, וואס האבן זיי אויסגענארט יהושע? so גבעון איז א לאנד אין ארץ כנען, נאכדעם וואס יהושע און די אידן זענען אריבערגעגאנגען די ירדן, זיי האבן איינגענומען די צוויי גרויסע שטעט יריחו און די שטאט עי, האבן אלע גוים געציטערט פון דעם, זיי האבן געזען ווי די אידן האבן א ציווי צו הרג'נען אלע גוים, גאנץ כנען האבן זיי געציטערט, זענען די גבעונים געגאנגען, זיי האבן זיך אוועקגעשטעלט, פארשטעלט אזוי ווי זיי קומען פון א ווייטע פלאץ, און זיי האבן אויסגענארט יהושע און די זקני ישראל, און זיי האבן גע sign ט א contract, א ברית, אז מען גייט נישט הרג'נען. now, a little שפעטער, האט מען אויסגעפונען אז זיי האבן אויסגענארט, אבער אלס חילול השם האבן זיי ווייטער געהאלטן די deal, מען האט גע sign ט א contract, we're gonna keep to it, און מען גייט נישט, מען גייט זיי נישט הרג'נען. now, יהושע איז געווען פון שבט אפרים, זיין מאמע לכאורה איז געווען פון שבט יהודה, מ'זעט similar ביי מרדכי, even though זיין טאטע איז געווען פון שבט בנימין, שטייט אין פסוק איש יהודי, פארוואס רופט מען אים אן איש יהודי? ווייל די מאמע איז געווען פון שבט יהודה און לכאורה די זעלבע זאך איז געווען ביי יהושע as well. גראדע שטייט דא אין פסוק ביי אונז אין די פרשה מחוטב עציך עד שואב מימיך, right? דאס זענען די גבעונים וואס מ'האט געגעבן די דזשאב, ויואש ושרף אלו מחלון וכליון, ולמה נקרא שמן יואש ושרף, יואש שנתייאשו מן הגאולה, שרף שנתחייבו שריפה למקום אזוי ווי מ'האט פריער געזען. אשר בעלו למואב שנשאו נשים מואביות, זיי האבן חתונה געהאט מיט רות און ערפה וואס זענען געווען פון מואב. וישיבו לחם, זו רות המואביה, ששבה ונדבקה בבית לחם, יהודה, זי איז צוריק געקומען צו יהודה. so רות איז געווען א גיורת, so זי איז זיכער נישט געווען פון שבט יהודה. מיט דעם אלעם היות אירע קינדער זענען פון שבט יהודה, רופט מען נאך אלץ אן שבט יהודה. והדברים העתיקים, וואס מיינט דאס? דברים הללו עתיק ימיו, די אייבערשטער אליינס אמרן האט געזאגט עפעס פון אסאך פריער, די אייבערשטער אליינס האט עס געזאגט, די אייבערשטער האט עס געוואלט אז מחלון און כליון זאלן ארויסגיין פון ארץ ישראל, דורך דעם איז געווען די following of events, צום סוף האט בועז חתונה געהאט מיט רות, און עס איז ארויסגעקומען מלכות בית דוד. דכתיב שטייט אין פסוק, מצאתי דוד עבדי, וכתיב שטייט אין פסוק לגבי לוט אויכעט ווען מען האט איבערגעדרייט, שתי בנותיך הנמצאות, so זיי זענען געפונען געווארן דא, זענען ארויסגעקומען פון די מואב'דיגע קינדער. המה היוצרים ליושבי נטעים מגדירה, עם המלך במלאכתו ישבו שם, א פסוק וואס שטייט דארט אין די ברייתא דרשנ'ט נאך א פסוק אין דברי הימים, המה היוצרים אלו בני יונדב בן רכב שנצרו שבועת אביהם, זיי האבן געהיטן די שבועה פון זייערע טאטע, וואס איז געווען די שבועה פון די טאטע? דער זיידע יונדב בן רכב איז געווען פון די קינדער פון די אייניקלעך פון יתרו די שווער פון משה, און די שטייט לגבי די מלך ישראל אז ער איז געווען 300 יאר פאר די חורבן פון די ערשטע בית המקדש, at that point האט ער מען האט נאך נישט געטראכט אפילו פון די חורבן אבער ער האט שוין געזען ס'גייט זיין א חורבן, האט ער אנגעזאגט זיינע קינדער אז זיי זאלן נישט טרינקען קיין וויין, זאלן נישט קויפן קיין הייז, זאלן נישט איינפלאנצן קיין פעלדער און קיין וויינגערטנער, זאלן וואוינען פשוט און לעבן basically אזוי ווי די Bedouins להבדיל. און דאס האט מסביר געווען, חזל האבן עס מסביר געווען אז די גזירה איז שוין ארויסגעקומען דעמאלטס אויף ירושלים און די בית המקדש, ממילא האט ער געזען כאילו די בית המקדש איז שוין חרוב, even ער האט געוואוינט אזויפיל פריער, האט ער געזאגט זיינע קינדער זאלן נישט טרינקען קיין וויין, so ער האט איבערגעגעבן צו זיינע קינדער א שבועה זיי זאלן נישט טרינקען קיין וויין. דער פסוק זאגט דארטן אז יונדב בן רכב אשר ציוה את בניו לבלתי שתות יין זאל נישט טרינקען קיין וויין, ולא שתו עד היום הזה, און דער אייבערשטער האט מוכיח געווען, קוק, און די אנדערע אידישע קינדער פאלגן נישט וואס דער באשעפער האט געהייסן, זיי פאלגן זייער טאטע, און זיי קענען נישט פאלגן דעם באשעפער. יושבי נטעים זה שלמה. שלמה איז צוגעגליכן צו א נטע, צו א פרישע בוים, שדומה לנטיעה במלכותו, ער איז געווען similar מיט זיין קעניגרייך אזוי ווי א יונגע בוים, אזוי ווי א יונגע בוים, ס'הייבט יעצט אן צו וואקסן, ס'ווערט ברייטער, ס'ווערט שטערקער, ס'וואקסט, אזוי איז געווען מלכות שלמה, ער האט אנגעהויבן קליין but he grew. Anybody ווייסט ווי אלט איז שלמה געווען ווען ער איז געווארן קעניג? כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט ביז היינט. וואס? 12, very good, wow. Okay, די מהרש"א ברענגט עס צו, ער איז געווען 12 יאר ווען ער געווען ווען ער געווארן קעניג, אזוי ווי א קליינע בוים, פאר דעם גלייכט מען צו אזוי ווי א קליינע בוים. וגדירה זו סנהדרין שגדרו פרצותיהן של ישראל, זיי האבן קאנטראלט אידן זאלן נישט טון קיין עבירות. אם המלך בממלכתו ישבו שם זו רות המואביה שראתה במלכות שלמה, זי האט געזען די קעניגרייך פון שלמה, בן בנו של בן בנה. So רות האט געבוירן עובד, וואס איז געווען די טאטע פון ישי, די זיידע פון דוד, און דוד איז געווען די טאטע פון שלמה. So קומט אויס די בן בנו של ישי וואס איז געווען בן בנו של רות. Right? Basically a fifth generation if I'm not mistaken, fifth or sixth. די fifth generation. רב אלישיב איז אים געקומען מודיע זיין אז ער איז געבוירן די זעקסטע generation איז ער בכלל נישט געווען excited, און ווען דער רבי איז נישט excited, אז איך בין כשר פאר עדות, אויף אזא ווייטער. קען זיין. על כל פנים, pretty pretty far down the down the chain. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק וישם כסא לאם המלך ואמר רבי אלעזר לאמה של מלכות, דאס איז רות די באבע די עלטער באבע די עלטער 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 באבע פון די קעניג פון שלמה און פון דוד. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה וזרעתם את השנה השמינית, מען רעדט וועגן שמיטה, ואכלתם מן התבואה הישן עד השנה התשיעית עד בוא תבואתה תאכלו ישן, ס'וועט אנקומען די שנת השמיטה, גייט מען עסן די תבואה פון די זעקסטע יאר, ביז ס'וועט אנקומען די תבואה פון די ניינטע יאר, דעמאלטס וועט מען שוין קענען עסן די תבואה פון די אכטע יאר, אין other words ווען מ'וועט אריינגיין די ניינטע יאר, וועט מען זיין די עסן די תבואה פון די אכטע יאר, קומט אויס אז די תבואה פון די זעקסטע יאר וועט זיין בלא סלמונטון, מאי בלא סלמונטון? רב נחמן אמר בלא רצינתא, ס'וועט זיין אן ווערים, ס'וועט נישט ווערן פארשימלט, ורב ששת אמר בלא שדיפא, ס'וועט זיין גוטע quality, נישט קיין אויסגעקלאפט, נישט קיין רון תבואה. תניא כוותיה דרב ששת האט געלערנט א ברייתא אזוי ווי רב ששת תניא כוותיה דרב נחמן. תניא כוותיה דרב נחמן שטייט אין פסוק ואכלתם ישן עד השנה התשיעית עד בוא תבואתה תאכלו ישן, יכול וואלט איך געוואלט מיינען שיהיו ישראל מצפים לחדש מ'וועט וועלן האבן די פרישע תבואה פון די אכטע יאר מפני הישן שכלה פאר די תבואה די אלטע תבואה וועט ארויסגיין ווייל ס'וועט האבן ווערים ס'וועט קאליע ווערן תלמוד לומר שטייט אין פסוק עד השנה התשיעית עד בוא תבואתה תאכלו ישן עד שתבוא תבואה מאליה, מ'וועט נישט rush ן, מ'וועט נישט דארפן האפן, ס'וועט אנקומען naturally, מ'וועט זיך נישט דארפן שטופן צו כאפן אזוי ווי מצה פסח. תניא כוותיה דרב ששת, שטייט אין פסוק ואכלתם מן התבואה הישן, יכול וואלט איך געמיינט ישראל מצפים לחדש מפני הישן שרע, ווייל די אלטע איז שוין קאליע געווארן, ס'געווען א שטורעם און ס'האט אויסגעקלאפט, תלמוד לומר עד בוא תבואתה עד שתבוא תבואה מאליה, very similar, און איינס איז מרמז מער אויף שימל און איינס איז מרמז מער אויף שידוכים. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה לגבי די שפע וואס וועט זיין אין ארץ ישראל ווען די אידן וועלן פאלגן די אייבערשטער און וועט היטן די מצוות, ואכלתם ישן נושן, מלמד לערנט מען ארויס, שכל המיושן מחבירו, הוי יפה מחבירו, יעדע זאך וואס איז עלטער ווערט מער ווערט, ואיני, איך ווייס דאס נאר, אלא דברים שדרכן לישנן, ווייץ האט מען אוועקגעלייגט, seasoned ווייץ, וויין האט מען אוועקגעלייגט, אלטע וויין, דברים שאין דרכן לישנן, אבער רעגולער פירות, א peach, א plum, א טרויב, וואס ווערט יא פארשימלט זייער שנעל, מנין פון ווי ווייסט מען that it's also included in this blessing, תלמוד לומר שטייט אין פסוק א עקסטרע לשון, ישן נושן מכל מקום, יעדע סארט פירות עט זיין בעסער ווען ס'עט ווערן עלטער. שטייט ווייטער אין פסוק וישן מלא חדש תוציאום, למה לערנט מען ארויס, שהיו אוצרות מלאים ישן, ס'איז געווען פילע warehouses פול מיט די אלטע תבואה, וגרנות מלאים חדש און נאכדעם הויפענעס אינדרויסן פון די פרישע תבואה, וישראל אומרים מ'האט געהאט א פראבלעם what are we gonna do, היאך נוציא זה מפני זה, וויאזוי גייט מען ארויסרוקן די אלטע תבואה צו מאכן פלאץ פאר די נייע תבואה. אמר רב פפא כל מילי עתיקא מעליא, אלע זאכן וואס עלטער איז בעסער. לבר מתמרא ושכרא והרסנא, מ'רעדט פון רב פפא, רב פפא איז געווען דער ביר סוחר, וואס די חוץ פון ביר טייטלען און הרסנא, דאס איז די קליינע פיש, imagine אלטע פיש, הדרן עלך המוכר ספינה, הדרן עלך המוכר ספינה, הדרן עלך המוכר ספינה, מזל טוב, thank you for listening.